بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne sapit lor tawadu, limilite de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadith 332. Imam Tirmidhi, rahmatullahi alayhi, raporte, حدثنا علي بن حجر، أنبأنا علي بن مسهر، عن مسلم الأعور، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، Sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu raporte, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المرضى. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid vizit bann dimoun ki malad. Alor, sa se enn zafer ki tre fortman rekomande. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer li e li finn rekomann tre fortman so ummat pou fer li. Nou trouve ki kantite sawab enorm ena kan enn dimoun al vizit enn lot ki malad. Li pa ti pe al vizit selman bann mousalman ki malad, li ti pe al vizit mem bann kafir ki malad, mem bann moushrikin ki malad. Li pa ti pe al vizit zis bann dimoun ki ti fami ar li, ouswa ki ti kamarad ar li, ouswa ki ti bien avek li, non. Mem bann lennmi, mem bann dimoun ki ti so lennmi, ki ti pe fer li boukou ditor, sa bann la osi, li finn al vizit zot. E li finn al vizit zot, li finn al rekonfort zot, ena li finn al fer bann travay pou zot. E biensir, li finn donn zot dawa. E ena boukou ladan ki finn aksepte. Par exanp, ena lexanp enn garson, enn zenn garson ki li, li ti o servis de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti pe fer bann travay pou li. Li ti pe asize ansam dan so bann majalis e ti pe ekoute. Li ti enn garson zwif. Alor, garson la ti malad, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn al rann li vizit. Li pa'nn gete, se pa sa enn zwif sa, sa enn travayer sa. Non, li'nn al rann li vizit. Alor, kan li'nn ale, li'nn al asiz pre kot li. Li dir li, "Aslim." Enn sel mo, "Aslim", aksepte Lislam. Sorti dan leverb aslama, ki vedir aksepte Lislam. Selwi ki fer sa, se enn mouslim. Donk, aslim. Li kone ki garson la deza kone, parski li ti pe ekout kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe koze tousala. Li konn seki bizin kone, li zis bizin fer lepa e aksepte Lislam. Alor, garson la, dan so bann dernie moman la, li lor lili, li pre pou fer wafat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Aslim." Alor, فنظر إلى أبيه. Garson la ki li fer, li get so papa. Koumadir pe rod enn permision avek so papa. Parski sa presion ki ti ena sa lepok la, ziska mem enn dimoun so alezians, so iman, li bizin gete ki so paran dir, ki so tribi dir. Ena boukou ki finn trouv laverite, ki pa finn aksepte parski sosiete ki pou dir. Parski zot ena enn stati, si zot pou aksepte, zot per, zot pou perdi sa stati la. Donk, sa presion la ti for, pa ti ena sa liberte dan laplipar de ka, sa liberte de swa, de krwayans la. Alor, sa garson la, li get so papa. Lerla, so papa dir li, "أطع أبا القاسم." Obeir Aboul Qasim. Aboul Qasim, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, فأسلم, garson la finn aksepte Lislam. Lerla, li finn fer wafat. Donk, li finn mor kouma mousalman. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sorti, li dir, "الحمد لله الذي أنقذه من النار." Tou louanz a Allah, me li pa pran kredi la pou li. Li, li finn fer so zefor, Allah ki gide. Tou louanz a Allah ki finn sov li, sa garson la, depi dife. La, nou retourn nou ver enn realite, se ki selwi ki mor san Lislam, alor so destinasion se dife, ki Allah prezerv nou. Alor, li finn vizit so tchatcha, par exanp, ki ti ankor enn moushrik, li finn vizit so tchatcha, li finn vizit Abu Talib, e ena boukou bann riwayat, donk montre nou ki Abu Talib pa finn aksepte Lislam. Ena sertin ti group bann oulama dir ki finalman li finn aksepte. Kan li ti pe al vizit bann malad, li ti ena labitid koste kot zot. Li asiz pre kot zot, lerla li dimande, "كيف حالك؟" Ki manier, ki pozision? Ouswa, dan lezot riwayat, nou trouve, li dimande, "كيف تجدك؟" Ki manier to santi twa? Alor, sa se bann lexanp. Ena bann sapit nou finn aprann avek plizier hadith dan Riyadus Salihin konsernan sa. Alor, se enn tre gran aksion e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou la, seki nou trouve, se ki li vizit bann malad, malgre so stati, malgre so grander ki li ete, alor nou pa pou trouv dan li ki li, sipa li tro gran, sannla la pa vo enn vizit. Bien souvan, ena sa kalite mantalite la dan latet dimoun. Gete kisannla vo enn vizit, pa vo enn vizit. Sa dimoun la, li gran, ouswa li ena inflians, donk al vizit li. Lot la la, li pa tro inportan, pa al vizit li. Ouswa sannla la pros, lot la la lwin, li pa finn gete so fami, pa so fami. Mem lennmi, ouswa ena dimoun li pou dir, "Ayo, sa, li pa tro bien avek mwa sa, mo pa pou al vizit li." Ouswa sa, mo ti gagn problem avek li, mo pa pou al vizit li kan li malad. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer distinksion, mem so pir lennmi, alor, li finn al vizit, par exanp, Abdullah bin Ubay. Kisannla sa? Sef, parmi bann sef, parmi bann dimoun ki ti pe fer boukou, boukou ditor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan li finn malad, li finn al vizit li. Nou konn zistwar enn madam ki ti pe met pikan, ti pe zet salte, ti pe fer ditor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam toulezour kan ti pe pase. Zour ki madam la pa finn la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam poz kestion, tann dir li malad, inn al rann li vizit, inn al fer kiksoz pou li. Madam la finn anbras Lislam. Donk, sa se bann lexanp ki nou gagne. Lexanp limilite, sak fwa nou konpar nou avek li, sallallahu alayhi wa sallam. Nou ki nou ete, nou pa nanye. Li, li mem pli gran apre Allah. Me selman nou, ena fwa, bann rezonnman ki nou ena, sakenn li met so rezonnman devan li. Tel dimoun ti malad, kifer mo pa ti al vizit li? Mo poz mo mem kestion. Koumsa mo ti bloke. Ki ti ena dan mo latet? Nou pa gagn onte pou bizin, nou bizin al fouye ant nou avek noumem, nou fer nou prop kont. E lerla nou pou etone pou trouve seki ena dan noumem e ki nou bizin pirifie. Alor ki Allah pirifie nou, ki Allah netway nou, nou leker, nou lespri, nou mantalite. Alor, nou kontigne nou hadith, donk, كان رسول صلى الله عليه وسلم يعود المرضى. Anas bin Malik radiyallahu anhu kontigne, li dir, ويشهد الجنائز. E li ti pe temwagn, li ti pe asiste bann janaza, savedir bann mayat. Mem non-mizilman, ou pa pou al fer zot servis ansam avek zot, me laprosesion pe pase, omwin ou diboute, ou montre enn sinpati. Ou pa pou fer bann rit parey avek zot. Me sirtou bann mousalman. Savedir, seki fortman rekomande, ou ale kan pe lev mayat, ou swiv le kortez funeb, ou lir seki bizin lir, ou fer dwa pou li, koumadir, kouma dir koze, ou met enn zepol, fer enn zefor, al ziska kabaristan, al fer dafann, dibout laba, fer enn tigit dwa pou li, apre retourne, apre pa bliye li, apre so lamor osi fer dwa pou li. Donk tousala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou. Donk li, li ti pe swiv bann janaza, li ti pe al fer zot namaz, li ti pe al ziska dafann. Li ti pe fer sa pou bann ki gran, ki ena linflians. Li ti pe fer sa pou bann dimoun ki oba de lesel, bann pli demini dan lasosiete. Mem pou sa bann dimoun la, li ti pe fer zot janaza, li ti pe swiv. Oummat bizin pran lexanp, bizin fer sa nou osi. Nou pa gete kisannla. Dan lamezir di posib, dan otan ki nou kapav, nou al swiv bann janaza. Biensir, ena boukou, boukou sawab ladan, ena boukou benefis ladan. Hadith kontigne, ويركب الحمار. Li ti pe mont bann bourik. Himar vedir ann, vedir bourik. Alor, nou ena ann, apre enn tigit pli ot, ena mil, baghal. Mil, se seki nou gagne dan enn krwazman ant enn seval avek enn ann. Apre sa, nou gagn seval. Donk, seval, se enn zanimo ki nob, se enn zanimo ki ena valer. Alor ki enn bourik, an konparezon, se enn zafer ki pena valer. Donk, enn dimoun ki mont enn bourik, normalman, ou pa pou trouv sa lepok la, bann gran diniter, bann sef, tousala pe mont bourik. Zot, zot pou mont seval. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mont seval, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn ezite pou mont bourik. Li ti ena bourik, li finn donn nom so bourik. Li ena enn ki ti apel Doul-Doul, kouma nou kone. E li ti pe mont so bourik, e mem dan sertin bann expedision, bann batay, li finn al lor so bourik e li finn diriz bann batay depi sa. Donk, li pa finn montre li otan. Ena dimoun, li pou gagn onte, "Ayo, mo pou mont enn bourik la." Non, donn mwa enn seval. Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre limilite. Donk, ويركب الحمار. E bann oulama explik nou ki bann salafus salihin, zot, zot ti, koumadir, pe pran, zot ti pran sa kouma enn zafer rekonfortan pou zot e zot ti pe fer expre pou mont bourik. Par exanp, ena enn parmi bann salaf ki apel Salim ibn Abdillah ibn Umar. Li ti ena enn vie bourik. Alor ki so bann garson dir li, pa bizin mont sa aster. Zot per tansion, li gagn problem. Li dir non, li pou kontign monte. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe mont bourik. Donk, so bann garson ki'nn fer, inn koup zorey, enn zorey pou bourik la. Sa dimoun la finn kontign monte. Inn koup deziem zorey. So bann garson inn koup deziem zorey, linn kontign monte. Ziska finalman, bann garson la inn koup lake bourik la. Malgre sa, li finn kontign mont bourik. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa. Alor, linn aksepte mont enn bourik ki pena de zorey, ki pena lake, zis pou li kapav kontigne fer sa. Apre, ale, ale, donk bann oulama, bann dimoun finn, kouma dir, nou met li ant gime, sipozeman upgrade. Finn koumans mont bann mil, lerla, ale, ale, ou trouv mazorite dimoun inn koumans mont seval, sirtou kan sitiasion ekonomik finn ameliore. Me selman ena ki ankor mont bourik, ziska zordi, ankor ena dimoun ki mont bourik. Alor, kan nou get sa, nou trouv ladan enn mwayin transpor ki bon marse, me sirtou nou get ladan, nou trouv sunnat, nou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa. Kan nou get bann zimaz dan Gaza, dan Palestinn, nou trouv bann dimoun pe kite, pe ale, pe pran zot bann marsandiz, pe ale, pe bonbard zot lakaz, alor zot pe bizin ale kouma bann refizie. Boukou ladan ki'nn fer, inn met zot bann zafer, apre inn pran enn bourik, inn mont lor la, pe fer sa, sa. Donk, ena dimoun ankor ki pe pratik sa, ki pe servi bourik kom mwayin transpor. Alor, sa montre limilite de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou kontigne, ويجيب دعوة العبد. E li ti pe reponn, li ti pe aksepte dawa, invitasion de al-abd. Al-abd ve dir enn esklav. Sa ve dir, enn gran dimoun invit li, li ale, enn dimoun middle class invit li, li ale, low class invit li, li ale, dimoun mizer invit li, li ale, mem esklav invit li, li ale. Sa lepok la, dimoun ti pe dir, "Eh, esklav, non, mo pa pou al kot esklav, mwa." Ena sertin bann kiltir kot si, par exanp, esklav la donn ou enn zafer, ou dir li mersi, be li pa bon. Zot reprimann sa dimoun la, to dir esklav mersi. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, inn kas tou sa la. Inn donn esklav dignite. A tel pwin ki, dan Lanpir Otoman, konseye ki pli for e ki pli ris parmi, apre sultan, sete enn esklav. Telman dan Lislam, lesklav finn gagn valer, kot sa dimoun la, akoz li enn esklav, li finn aksepte, li finn gagn sa pozision la. Si li ti renons a lesklavaz, li ti pou enn sinp dimoun kouma tou dimoun. Alor, li mem aksepte invitasion de bann esklav. Ena, par exanp, bann riwayat montre nou, nou ti deza lir tou sa la. Ti ena enn madam esklav ki ti trap so lame, ki ti pe marse, ti pe amenn li, e li ti pe swiv madam la. Madam la ti pe amenn li fer bann travay. Alor, li ti pe swiv sa madam la. Li pa pou dir, "Ey, mwa, mwa enn sef, mwa, ou kone kisannla mwa, ou pe pran mwa, ou pe amenn mwa par isi, par la. Mo pena letan pou perdi ar ou," se kiksoz ki dimoun dir azordi. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek muhabbat, li finn swiv, li finn montre nou lexanp, li finn swiv sa madam la ki enn esklav. Ena fwa, li finn marse avek bann madam ki vev, avek bann esklav, avek bann miskin. Li ale, li al avek zot, li swiv zot, li al ansam avek zot, li al fer zot bann travay, li al akonplir zot bann bezwin, bann kiksoz ki zot bizin, li donn zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe asize anba avek zot, ater, à même le sol, kouma nou dir. Kan bann la asiz anba, li asiz anba ansam avek zot, li pa met li dan enn oter. E li ti pe manze ansam avek zot anba, lor lesol. Sa, li montre nou, donk, limilite extrem de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kot azordi, ena, mem lor sez, li pou refiz asize, lor sez plastik, li pa pou asize, li bizin enn sez spesial pou li, ki ena kousin. Ena, sa lepok la, ti pe asiz zis lor tronn, lor bann kousin avek brokar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn asiz anba ansam avek esklav, li finn manze, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadith kontigne, وكان يوم بني قريظة على حمار مخطوم بحبل من ليف. Lexanp, zour de Banu Qurayza, savedir enn zour kot li finn sorti pou al fer jihad, pou al fer batay, pou al lor enn expedision kont bann Banu Qurayza. Kisannla sa? Se enn tribi bann Zwif dan Madina ki ti fer ditor. Alor, sa evennman la, li vinn zis apre batay de Khandaq, kot nou kone, nou apel li osi batay de bann Ahzab. Ahzab vedir bann koalize, bann parti vinn ansam, bann koalision. Donk, bann moushrikin avek bann Zwif finn zwenn ansam pou vinn atak Madina, nou kone ki finn arive. Apre, mousalman finn fer viktwar, donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ale pou, kouma dir, pran kont inpe bann Banu Qurayza ki ti fer tret, ki ti montre zot lennmi. Donk, sa lepok la, sa batay la, sa expedision la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn sorti lor enn himar, lor enn bourik, مخطوم بحبل من ليف. So renn, savedir sa lakord ki mete pou atrape, pou diriz sa bourik la, zeneralman fer li an kwir. Li, li ti ena enn ki ti fer an lif, kouma nou aprann, se bann fey palmie ki trese ansam. Donk, se kiksoz ki nou apel li cheap, very cheap. Nou trouve so bichauna, kiksoz li ti pe dormi isi, ena fwa ti pe fer avek sa. Se kiksoz ki bon marse, me li pa'nn get tousala. Pli gran sef ki ena, li pe diriz enn larme, li pe ale, ou atann ki li ena avek li enn seval, enn destrie, hein, enn seval spesial ki'nn fer zis pou batay, e bann Arab zot for lor seval, avek so armir, avek tou so bann kalite. Li ti kapav ena sa. Non, li finn swazir pou montre limilite. Li'nn pran enn bourik, e sa bourik la, so renn, finn fer avek palmie trese. وعليه إكاف من ليف. E lor bourik la, ena enn, kouma nou apel sa, enn saddle, enn lasel. So lasel ki normalman fer avek kwir, sa osi finn fer avek palmie trese. Koumadir, kouma nou ena zordi, bann zafer ki fer avek vakwa, nate avek vakwa, bann tant, tousala. Alor, lontan ti pe fer sa, sa lepok la ti pe fer sa avek bann palmie. Donk, se sa matier la, materio la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn servi pou fer so lasel, pou fer so renn. Donk, sa montre lextrem imilite de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann sef, enn sef, pli gran sef ki zame finn existe, alor li, li finn montre nou sa imilite la. Alor nou, nou get sa, nou konpar sa avek nou, kot nou ete vizavi sa kiksoz la. Hein? Nou, nou pena nanye, dan nou pa nanye la, ki kantite larogans nou montre ena fwa, ki kantite nou mank sa limilite la. Ena fwa nou fer enn zefor, nou pa dir li avek nou labous kot finalman dimoun pou konsidere ki nou inb, me selman, malgre sa, nou bizin fer enn zefor, get dan nou leker, get dan nou lespri, nou mantalite. Eski nou pans kouma enn dimoun inb? Eski nou leker ena seki nou apel lanpati, hein, empathy? Savedir, eski nou kapav met nou dan plas sa dimoun la? Eski nou ena mem konsiderasion avek enn dimoun ki oba de lesel, konpare avek enn dimoun ki pli ot ki li? Eski nou ena mem konsiderasion anver enn dimoun avek ki nou ena lintere pou gagne, ek enn dimoun ki nou pena lintere pou gagne? Nou get lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe aksepte mem bann esklav, li ti pe asiz anba avek zot, li ti pe manze dan zot invitasion. Donk sa, se enn travay tazkiya ki nou bizin fer, bann faida ki nou gagne avek sa bann hadith la. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tazkiya, fer nou vinn bann dimoun ki fer nou hisab, ki fer nou tazkiya, ki li donn nou sohbat de bann dimoun, de so bann awliya ki kapav ed nou fer sa. Li pirifie nou, li fer nou vinn bann dimoun inb, sirtou li tir tou seki apel larogans, lafierte dan nou. Nou vinn bann dimoun inb e ki nou raprose avek li, avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.